Наьна мотт. Хоастабе наьна мотт, хьоахае Даьхе, кхебе, хозбе, шаг санна цӀенбеш. Керда баккха илли ала, оаз яхийта. Мерза ба наьна мотт лергех хезача, кӀайча къоаночо тайжа бувцаш зийча, ховхача беро йиткъача оазах бийцача, сийрдайоал бӀарга цӀи, айлу оаз. ГӀалгӀашка ала, ма яхийта зама, хьакхаштагӀа бувц даьша бийцар. Юха хазийта цун оаз, ва нана, хьо еций сона из Ӏомабаьр? Цу меттал таьхка цӀераш еций Маьтта-лоам, Наьсаре, ЖӀайрахе, Цхьоаре, Беш-лоам? Шоаш хьалкхебаьрашка, хьийстарашка, даим шоайх доккхал дерашка, бит ца луш кхайк уж массий шерашка. Беш-лоам корта сийрда баьнна, вайга хьежача хьалхарчул гӀоз баьнна. Кхайкал, новкъост, алал гӀалгӀай ченг. Йицлургьяц хьо хьа къонгашта. Каста воӀо санна хьа мархӀенге лоӀам бергба шерашка дийлхача дегаш. Зязикнаькъан Бахьаудин.